Bueno, hola amigos, hoy vamos a abrir este slime. No se nota tanto, pues ahí está. Bueno, lo voy a abrir. Voy a abrirlo por esta parte. No sé qué mierda. A ver. ¡Ay, estoy emocionada! Es que parece negro, no sé por qué. Después voy a hacer... ¡Ah! Casi que me saqué. Ahora sí. Vamos a abrirlo. ¿Está grabando? Así. Entonces no grababa. Bueno, vamos a sacarlo. Estoy desesperada por eso. Bien, por favor. ¿Por qué? Yo no sé qué hay que hacer, pero bueno. ¡Wow! No. Tenía esto, que no sé qué es. Tienen 3 cosas. Y acá está el slime. Es rosado, verde, naranja, azul, rosado y verde. Bueno, lo voy a abrir. Ay, no. Quiero que salga. Pero tampoco. No. Qué linda, a ver. Y vino esta otra cosa que no sé qué es, pero bueno. No, es más o menos. No es tan duro. Está un poco duro. Voy a sacar el... Ay, qué bueno. Es una tela, hija. Pero no se estira. Hay que amasar, hija, para ver. Este es, vino así. Sí, así. Se ve como de otro color, pero no es tan azul. Pero bueno. Voy a dejar acá. Y voy a colocar el corazoncito. ¿Quieres una tijera? Sí. Y la voy a colocar. Dime cuál es. Adivinaron. Es el corazoncito, no se nota, pero es el corazoncito. Y, o sea, esperen que lo voy a abrir. Dame la tijera. Abrilo poquito. Hay que abrirlo por poquito. Listo. Ahí está. Si se nota, si se ve. No se me sale, amigo. Ahí salió. Listo. A ver. Miren. Esperen. Ahora hay que mezclarlo. ¡Ay, se estira! O sea, en un momento empieza a estirar. No, mira. O sea, no se ven los brillos, pero están ahí. Mira. Se lo ven. Mami, mira. Muy bien. No se estira tanto, no sé qué hay que hacerle. ¡No, mami, mira esto! ¿Qué son? ¡Ay! Mami, ¿qué son estos? ¿Por qué son? Así, me parece que es. Y con este pasillo me parece que hay que cortar. Mira, se puede cortar con este cosito. Mira. Esperen. Acá lo tienes que colocar acá. Mira. Esperen. Acá tenemos este cosito. Y acá el slime. Cómo se ve.
¿Vieron? O sea, no se permite basura, pues. Así. Este slime lo vamos a cortar. Porque, o sea, ya estira, se siente una forma extraña, pero le voy a colocar unas flechitas. Si lo colocamos al otro, sería una buena idea. Espérenme. Lamentablemente no está. O sea, no está. No me lo tiró a la basura. Me mancha la piel. Lo voy a guardar. Ahora voy a abrir el verde. No, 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 no. Lo mezclé. ¡Ay! Un poco tuyo y este es tuyo. Este sí. Verde. Perrito, aguatito. Este es más lindo porque es aguado. A ver, voy a probar. Un poquito. Ahora vamos a abrir este rosita macho limpio. Unos cuantos hechos. Y este CD Class son los maripositas corriendo. Chan, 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 chan. Espera. Espera. ¿Qué me funciona? Hay que cortarle más. Ay, qué lindo. Mira. Mira lo lindo que es. No se ven las mariposas, pero les puse. O sea, este queda más lindo que las mariposas. Y esto. Mira. Mira, es linda. Entonces, voy a sacarle las manos y está grabando, ¿verdad? ¿Cómo que está grabando? O sí. Mami, ¿no sabes qué lindo quedó el verde? Le puse todos. Ya está el video, porque se va a quedar sin batería en mi celular. Sin Entonces, mira. Después sigo grabando. Voy a grabar este video. Chao.